Monange N tinha uma gana faze kel sena li. 8 kuza ki minis 2000 ka odja ou pelo menos ka odja ta funciona Monange Xee! Xuta la, xuta la. É klaru ki ten munti kuzas, munti kuzas, má nu ta kumesa pelo menus pa un ki munti di nos uza, tevi ki uza, éra soluson, kabini telefónika. N ta dexa kel spasu li sin ki é pa kel-la, kabini telefónika. Man, tinha ki ten un karton ki bu ta poba la, bu ta fazeba bu xamada, man. Sen kel-la, skese, skese, skese. Tinha kes ki ta pua mueda tanbe, ok? Primeru kuza, minis di 2000 ka odja kel sena la ta funsiona i nunka uza-l, lojikamenti, bo si ntende? Otu sena ki, man, el é nostáljiku pa nos tudu, super nolstájiku pa nos tudu ki é ka di 2000, kaseti, man, xee monangé, poi múzika na kaseti, el ta bai tudu, bu kre obi di novu, bu tinha ki jiraba, rrrr, poi un lápis, jira. Pa torna volta, pa torna ben xinti kel sena. Ma tanbe tinha kes algen ki era kopu leti, ki tinha ses makininha la ki ta fazeba kel kuza otomatikamenti. Bu intende ki ya, nos dja era li na lapis. Kaseti, minis nunka uza, nunka uza, nunka uza. Pode ser ki dja es odja na kaza di ses pai ku mai, pamodi pai ku mai es ki ta manda. Mai Ten kes vitrini, kes armáriu grandi di sala ki ten kopus, tasas, pratus ki nunka es uza, kudjeris ki nunka es uza, ta sta la. Pai tanbe ten ses senas, kel sena di video, kaseti, kes kuza la, skese, skese, es ta guardaba. Man! Falandu na man, ten Walkman. Kredu, kel-la ki era goma dentu zona. Tinha dos tipu di Walkman, Walkman di kaseti i Walkman di CD. Ninhun di kes dos la minis 2000 ka uza ou ka txiga di odja ta funsiona tanbe. Ma el era top. É klaru ki bu tinha ki ba da spirienti na bu kaseti ou CD virjen ku ta pui varius muzikas na kel CD pa bu pode roda na street tudu kau ku bu múzika ta toka a vontadi bu ta gomaba ya rapaz ta tomaba nos el tanbe nos nau pamodi ami N toma di algen nunka N tomaba di meu skri pau pau prósimu playstation 1 Kes joven li dja kustuma odja playstations ta funsiona, ma playstation 1 raramenti, N ka ta nen akredita ma es odja playstation 1 ta funsiona. Talvez es odja playstation 1 guardadu la, ou ten senpri kel minis di 2000 ki el é abensuadu, ki el ten un ermon mutu mas bedju ki el, ki sabe konserva sena ki el pode odja. Ya, ma playstation 1 foi febri, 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 febri. Kel é un di kes Kuriosidadis ki minis nunka uza i tal. Ma ten un antis di PlayStation 1, Game Boy. Game Boy, monange! Kopu letis tinha vontadi N ta frontá ku es propi, nu ta fikaba na fila pa nu jugaba kada kenha un ora na kel sena. Ti ki nu ta ta uza nos truki, nu ta da nos spidenti, nos nu ta ranjaba nos Game Boy. Game Boy Color, Game Boy Advance, enfin, tinha vontadi i minis di 2000 nunka oia kel kuza ta funsiona, ma kel kuza li é top, é top, era super divertidu, super divertidu, kada kastigu ki dja nu panha, ki mai ku pai ta panha, ta sukundi, sukundi pa nu ka juga, hum, nu ta kontrolaba tudu ti ki nu ta atxaba i nu ta puba la, ta jugaba avontadi, pa nu ta guardaba la di novu. Mai na se kabesa nu sta di kastigu. Tomara ki es ka oia kel video li. Kel spesial. Minis di 2000 nunka odja sistema ta funsiona a favor di getu. Nunka. Nen nos, nen nos, nen nos. Sempri na kel kuza di sapatu, di bazofu, di isu i mas akilu. Man, tevi un épuka ki binha un sapatu pa Kabu Verdi ki kel-li éra nos drip. Xee! N tenta djobe fotus di nos ta uza-l, N ka atxa. Adidas Adicolor. Sima ta pode odja li sin, aí el tinha kes kes kuzas di koris diferenti ki la na kel 3 trasu di Adidas bu ta podia mudaba kor ki bu kre. Man, kada dia bu ta baba pa skola ku un kor si, minis ta pensa ma tinha munti sapatu. Ma nau, era kel un sapatu. I di meu foi nha nigga Adimir ki da-m. Adimir da-mi el na 2011 o ke. Adimir ki da-m di meu di prizenti, mondenge. Adimir, pamodi N ranjaba el pikena. Sora la estrelhou Adimir, eu sei qual é, mas tem que ser, tem que ser, tem que ser. Man, por último, mas não menos importante, di des primeru parti di kuzas ki minis di 2000 nunka uza ou nunka odja ta funciona, pasa múzika pa infravermelhu. Abo ku bu kaxa bloku, kel otu ku se kaxa bloku, mas kaxa bloku tinha ki ser minimamenti avansadu, si non kel Nokia, yo sabe kual é, ma tinha ki ser minimamenti avansadu pa bu pode pasaba múzika pa infravermelhu. Kel kansera di pui móvel kabesa ku kabesa ki aparentimenti iPhone ten AirDrop ki si bu aproxima ta fasilita más, ma ya infravermelhu era un múzika, istu era Era un, dos, nu másimu dipendindu di tamanhu di kel múzika. Man, minis di 2000 nunka uza-l ô nunka odja-l ta funsiona, má e foi un épuka top, e foi un épuka markanti, nostáljiku pa tudu nos. I abo, bu ta lenbra di algun otu kuza ki nos nu ta fazeba na nos ténpu ki minis di 2000 nunka odja ta funsiona ô nunka odja, digamus asin? Dexa li na komentáriu, skrebe pa.